Kua whakarewa hia te rōpū Toi a Toi Ngāpuhi, ka mutuko tō naito he whakaoe awe i te hiranga o te ahurea o Ngapuhi, he whakaoho hoki te auahatanga putanua i Te Taitokerau. Kei a Jean Nathan tēnei purongo. Ka hore i tū atu i te whare o puhi moana ariki, hei tauira, hei tua papa anō hoki, mo te rewahanga mai o Toi Ngāpuhi. Ko te nui o tēnei huihuinga o ngā kaimahi toi, ko te wairua. Ko wai Ngapuhi ko mātou ko Ngapuhi. He hake tēnā nana kia mātou ko ngā toi whakaero, ngā toi haka, ngā toi waiata, ngā toi whai kōrero. Ko wēnā ngā tini toi mō Ngapuhi. Kei te mihi kia kautau, Ngapuhi nui tonu. A kene ko kautau he tauira mō tātou katoa. Ko kautau pia te mea āiwi. He kaupapa kei te tautoko, kei te hāpaitia anō hoki, e Toi Aotearoa. He tino kaupapa kiau kei oranga mō tātou katoa kei roto i te Toi Ngāpuhi. Kei roto i te auahatanga, kei roto i te ngā tikanga, kei roto i tō tātou whakahaere he rangatira tātou a muri ake nei. Tēnei rā angātu. I konei ka whakanui ngā ringa toi a Alan Wihongi rāo ko Toi Maihi, nā rāu i whakaero i whakakākahu hia anō i tēnei whare a puhi moana ariki, hei tauira ki te ao. I roto i te mātauranga o te whare tapere, me te pūpū i te kare aloto, me ngā auahatanga no ngā whainga. Tērā auahatanga e mautonu i te mana motu hake mo tātou o te Taitokerau me te tino rangatiratanga ka puta mai. Hara mai te tahi ahu. Mā Toi Ngāpuhi, ka puta ngā auahatanga o Ngapuhi nui tonu ki te ao whānui. Dean Nathan, te ao Māori. Ki te ao hā ki